Hi friends, jotono no lamsago ani YouTube channel o bahai tong kha khayo kaham no tongna ang bo kaham no camera no khun je monyang muchungo wari sachung video khlai pano lajo keb kari pano ta se taula andal logi tong ka lajo ta ge no rokan video no ya din koloma balgo tongna ang nogo thangke no nogno phunangmani kuno content krei ani lifestyle video phanole ang nogo thangke thuo jao tongo ralatam no phunangnai haideba hingke bono norok an video nasing de tongka please comment khlai sadi hingke chung tabo hingke ania chini dolni takaisa barao thangnani nai tonglayo hingke bono paya sak jora dei nai tongdi chung bono thuna hani call khaijak nai naigena ko thujakno thujakya hingke bono nai tongni norok paya sak jora dei tabo hingke chung bin barao sokpai tongkhaikya bo skang no bara katal sewo hingke chung waisabu nugya kongai tabono first paita kiko chung charna bagui bo chakmara bo sok paite hayo kono bara malik hingke tabuk hingke horni bagui chanani se mwkhwtwng sailai tongnai light tongma light chiriya angse flashlight thonai video ma khlaicho hingke bono nai tongni norok paya sakjora tei ani video no chaya tongkhe naga dia sang korok bo sana ringya buhe pani rok khaina ringya hingke bono nai tongdi tabukhe chung dogan kisa thangna tam paijaknai naigena ko kaiki chana hinui bini khe dogan gana bwla ang chini khe hachal nokno ang thanai video rogo bo sajak chini hingke chung dogan o phaina hingke direct kherang bar ni a dogan o phaina nango bini khe lama kinaro no bini bara lama kinaro bwla hingke dogan bo a kinaro no juda bo sem chini paima bo thansa hingke bo red bo kaisa hingke bono chung tabuk dogan thangna sokpai se tongkha kiya dogan o hingke chung agi ya bwskang rogo no paimani hingke alga dogan o 10 taka nango oro khe bwswk nai naigena ko nog nang sawan ta bwswk nangnangya dili to chachakya amsuk haifano waisa sao hingke tini khe chana muchungo hingke ba tabukhe chung iko nogo sokpaikya 60 taka po jaga chung bwskang paisa khe 10 taka nam hingke chung phaikhe je bo iko chini bagui mai songnani nai tongo hingke movie box saika iko chung bo chakmara bosok bwtui khlai sari rohonai hingke chung bo chai mathang sini tehai dimano thuri chini sao hingke mathur chinai hingke tesa dolchi hingka ba bini waisa boni phayako ang tasing video khaipuru hingke bo mui se kolya tabang video khaibai se bo mui kol tong hingka ba amo tesa koli phunukdi hinui phunukgwi tongo hingke jotono no phung kaham chung mia mai chabai kheno kok salaikya muni laikia video nailaikya khe thulaikya tei video khlaijak da hingke iko angno mui songui tongo tabuk hingke nai tongdi ang mwkhang rok suwui mui hulnai hingke nai tongdi norok hingke tabuk khe iko ang mwkhang suwui haikya bwtui sai rwka iko ro hulnani bagui hingke tabuk hulgana hingke hului paikya hingke mai bo boksajak mai rok mungkhe mai rok chalaisingnai chung yang mui rok mumaijak hingke ba hingke tabuk khe chung mai chalaisinai iko yang no bara malik ya nog malik da hingke iko taimasa bo mai kisa se nao jotoni kwbang khe ang naidi buini se bisi saimano hingke gudok chakmara bosok tei khangarai khe chanai tabukhe chung nogo thanglai chinai bini oro bwswk tongsina chahaidonai iko tatari dimasa bo puरा khar thango lachijak video ta khadi hinui se khar thangnale bo hingke bono nai tongni paya sakjora tei ani video no nai tongma bagui belai no hambai haikhe no nai tongdi hingke jotono no hambai।